M says A, E, I, O, O. Ma, me, mi, mu, mu. Ta, te, ti, to, tu. Ka, ke, ki, ko, ku. Pa, dapat meron din. B sounds. B. Mm. Ba, be, bi, bo, bu. Mu. Ma, me, mi, mu. Mu. Bilisin. Amo. Bilisin. Amo. Mas bilisi pa. Amo. Ma. Mama. Oh, bilisi. Mama. Bilisi pa. Mama. Bilisi pa. Mama. Dito ang tingin. Eyes on the book. Ma. Mo. Bilisi. Momo. Mas bilisi pa. Momo. Ma. Ito pa lang yan. Mimi. Bilisi. Mimi. Mas bilisi pa. Mimi. Mas bilisi. Mimi. Imi. Huwag ka ma-ignite. Eyes on the book. Mimo. Mas bilisi. Mimo. Mas bilisi. Mimo. Mas bilisi. Mimo. Napapagod na ako sa mabilis. Ito lang. L says. O says. O. Lo. Milo. Bilisi. Milo. Okay. Ang galing na yung May. High five. High five. Ito tayo. Ting talaga yan. Hello, guys. Pag po may check na, ibig sabihin, nabasa na po yan ni Yume. Lahat. Ibig sabihin po yan, nabasa niya na yan. So, bukas, kapag hindi niya yan nabasa, magagalit si mama. What? Kung nakikita niyo po yan, lahat po ng merong check, ibig sabihin, no, nabasa na po yan ni Yume Shi. Ayan, lahat po yan may check na. Nabasa na po yan ni Yume. Tapos na si Yume dyan. Yan. Oh, nasa N na tayo. N says. N says. I, O, U. Na, ne, ni, nu, nu. Ma, me, mi, mu, mu. Ta, te, ti, to, tu. Pa, ke, ki, ko, ku. High five. Okay, eyes on the book. Basa dito. N says. A says. Pagsamahin. Ina. Bilisi. Ina. Sinong ina mo? Uy, ako ang ina mo. Ama mo yun. Sinong ina mo? Ano basa dito? Ano basa? I'm your What's your ina? That means mother. Right? Mother. I'm your mother. Ina. Ito, oh. O, no. O, no. Bilisi. Uno. Uno. Ibig sabihin, one. Sabi ko, Uno, dos, tres. sabi ko, wag mo Okay, sige, ako hindi na. bilisan. Oh, gina. Eyes on the book. Eyes on the book, please. Ni, lo. Oh, bilisi po. Nilo. Wow, good job. Checkan na natin yan. Nabasa na yan ni Yume. Ninto. Oh, bilisi. Nito. Checkan na natin. Nabasa na ni Yume. Nino. Oh, bilisi. Nino. Okay. Kina. Oh, bilisi. Kina. Kina. Check. Sino kina? Si Kim ba? Ginagawa mo!
happy for that. Not happy for that. Meow,